anai Jrai New Free bơni abih bang met wa ƀing ƀôn sang khăp ƀing mơnit anai kơmơi hmâo biă mơnit mông tơlơi mơdah đĭ kơ tơlơi yơh lĕ. Ră anai ta ƀuh lĕ lŏm ta kơ tơlơi dleh dlan, djăp anih, djăp kwar, yua kơ biă mơ̆ng tơlơi lŏn ala. Anŭn kâo khăp pap abih bang ayŏng adơi ƀôn sang anih tơjĕ, đa lĕ kâo đĭ, pơđĭ, đa ƀu hmâo mông đĭ ôh. Yua mơi dŏ anih anai lĕ anŭn hmâo tơlơi mơ̆ng tơlơi gun tăk mơ̆ng pơiă. Hlơr anai pơiă biă mă thun blan met wa. Tui ta ƀuh lĕ ră anai pơ Việt Nam ñu hmâo hơjan lĕ mơ̆n. Pơ pơ Thái anai hơjan, ñu hmâo mơ̆n hơjan, hơjan ñu hmâo anih ñu. Pơ mơi anai hơjan ƀiă ƀiă đĭ hmâo hơjan tang tui hăng tơlơi hơjan hlâo ôh jing. Grŏm hmâo grŏm hơjan ƀu hmâo ôh. Yua ñu hơjan lĕ ñu hmâo kheo tơ anih. Anŭn čar Thái anai lĕ ñu kiăng hmâo djơ̆ mơyan tui anih lŏn ala anai tui ƀu hmâo ôh. Ñu lŏn Yuan phang yơh lu, Yuan ƀu hmâo đôč. Pơiă mă. Anŭn tơlơi anai kơmơi hmâo đa čih đa hmâo đĭ video ôh. Sa dơ̆ng, ayŏng adơi mơi dŏ đa dŏ ataih, đa dŏ pơdih dŏ anai ƀu hmâo nao rơkiăm ôh jing. Anŭn dah đĭ kơ tơlơi pơhing anai. Anŭn dah mơi hmâo tơlơi pơhing, ƀôdah mơi mơit nao rai đôč. Kơnơ̆ng mơi pơpưp nao rai tui rai lăm brơi blan pơdih anŭn lĕ anŭn. Mơnit pơtlon anŭn ñu phara. Anŭn mông anai kơmơi đưm đă ră hlâo dih truh ră anai mơi kơsem lăng abih bang mơ̆ng tơlơi ayŏng adơi ƀôn sang ta pơit rai. Ƀôdah mơ̆ng tơlơi pơhiăp mơi ƀu hmâo mông hiăp ôh. Anŭn hmâo bruă yôm biă mă kah, mơi hmâo hiăp nao rai hăng tơlơi ră ruai, ƀôdah tơlơi pơdah anai dih. Anai hơnai tơlơi mơi pơdah mơ̆ng tơlơi hrŏm ar. Tơlơi pơit pô dih, pơit pô anai. Laih dơ̆ng tơlơi pơhiăp. Ră anai mơi hmâo tơm biă mơnit mông anai. Anŭn kâo dŏ anai lĕ hmâo kuat anŭn đa đa ƀôdah kâo khăp pap ñe ƀing ih mơ̆ tơlơi sua angin anai. Anŭn mic anai kơmơi phrâo kra mơ̆ mic anai ană ñu klă tơ pơklă anŭn tơ kâo abih bang ayŏng adơi ƀôn sang tơ sep mơ̆ đa lăng. Anŭn mrô sa kơmơi kiăng đung hăng tơlơi pơdah đĭ kơ tơlơi lŏn ala ană ƀôn sang Dega ta pô ră anai. Yua lu mơnuih dŏ čang. Ƀu hmâo biă mơnuih ôh. Ră anai ta thâo ƀing hlơi dŏ čang anai. Kơnơ̆ng ƀing tui duah ñu dŏ čang anai. Ƀing ƀun anai, ƀing tui duah. Pơ ƀing ƀơ̆ng prăk ngăn Yuan, ƀing mŭt akŏ Yuan anai lĕ ñu ƀu thâo čang ôh. Ñu lĕ hơdip hăng Yuan ñu mơak. Samơ̆ ñu ƀu thâo krăn ôh, ayŏng adơi met wa plơi pla. Ñu tơbiă nao pơdlai. Ñu rơpŏk kơ sa ñăm amĭ ama ñu, ñu plih tui Yuan mơ̆. Hơnai anai tơlơi pơdrŏng sah ta ƀuh anŭn, pơdrŏng sah mơta kơ ƀu lĕ tah. Ih tơbiă bơlan ih ƀuh rơdêh anai, ƀuh sang glông, djăp dram gơnam hiam biă mă. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi pơmĭn ih rŭng ai met wa. Yua hơget mơi thâo ih rŭng, ƀing ih đom hơnưh arăng anai. Anai ƀuh ană ƀôn sang ta anai. Đa đom hơnưh Yuan ƀu dưi tloh tla lĕ hiư̆m pă, đa rôt tơkuai đa. Đa pơdjai drơi pô, đa lui ung mô̆. Anŭn ană biă hơnai đa lĕ ƀing sơdai bruă truh hơnai ƀu khĭn tŭ, ƀu kiăng tŭ ôh, dăng Jrai, dăng Đê ta. Đa nao mă bruă Bình Dương, dŏ rơkơi Bình Dương. Đa mă bruă Đồng Nai, dŏ Đồng Nai. Tŭ kơ Yuan sel đôč, Yuan ñu hŏng ngă pơnŭ ôh ñu lĕ. Samơ̆ tơlơi anŭn ƀu thâo ƀu djơ̆ ôh, ñu ƀu thâo krăn ôh, hơdră anŭn jing prai. Tơlơi phiăn tơlơi hơdip kơ ñu pô, mơ̆ng anăp Yuan, pơhiăp Yuan ñu yap tương lai kơ ñu pô. Ta thâo, ih dŏ Yuan. Ƀu hmâo ngă ngăn ôh, samơ̆ hiư̆m pă, phung Yuan mơ̆, ană Yuan mơ̆. Tơ prŏng kơdih hiư̆m pă, ñu hmâo dŏ wai ta ñu kiăng tơ ama ñu, ñu hmâo kiăng tơ amĭ ôh. Pơ ană ƀôn sang ta rin tŭ, kơnăp tŭ, hiư̆m pă, phung anŭn phung ta yơh, phung bơnai. Kiăng tơ amĭ ama yơh, kiăng tơ amĭ. Pơ kiăng tơ Yuan, mơ̆ ih dŏ ung Yuan, jing ta lĕ, đah bơnai ta rơngiă. Yuan yua mơ̆t gŏk, ƀu hmâo gŏk ôh. Jing Yuan yua đăm sĕ yua pơkruă anai jing. Abih yua mơsăm rơglăm yơh. Anŭn čeh Yuan. Anŭn anai Yuan hăm mơ̆ng miền Bắc hơnai yua hŏk mă mai đăm yơh. Hmư̆ arăng lĕ ôh dŏ bơnai Jrai, bơnai Đê hmâo rơngiă ngăn ôh ñu trŭn ñu dŏ mai đăm yơh. Yua mơ̆ ñu dŏ kiăng khăp mă, ñu dŏ ñu plư yua mơ̆n sang. Ñu plư tơ ih kơ. Tơdah ih hmâo hma, ñu sĭ hma mơ̆n. Tơdah ih hmâo dram gơnam apui mơnŭ rơmô kơbao ñu sĭ mơ̆n. Kiăng ñu sĭ ih ñu lăng ñu lĕ đầu tư anai, đầu tư adih ñu ƀu thâo pui ƀơ̆ng hiư̆m pă, lăng ƀu thâo đĭ pian ñu đuaĭ. Anŭn yơh. Laih tơdah ih hiư̆m pă ană biă anai ñu brơi ih mă rông. Ơi yă kơ ih rông, kiăng ai ơi yă rông tơ prŏng hiư̆m pă, ñu mă hĭ. Ană ñu. Dang kiăng tơlơi phiăn, kơ tơlơi phiăn ñu mơ̆ng Yuan ñu mơ̆n. Tơlơi phiăn anŭn, Yuan ñu kiăng tơ kơ rơkơi. Đah kơi yơh dưi mă quyền ană, đah bơnai ƀu dưi quyền mă ană, ƀu yơh. Anŭn ană ƀôn sang ta lu mơnuih tơlơi čruk lian ră anai. Anŭn tơdah mơi rơwe lĕ ƀing ih lĕ kơ mơi kah pha phung djuai mơnuih mơi mơkah ôh, mơi pơhiăp. Mơnuih ñu khŏm hmâo phŭn akha kơ ñu pô. Yuan phŭn akha Yuan. Jring jre đe pơnar phŭn akha ta pô ƀuh. Ta anăm mĭn ôh ta kiăng ngă kơ Yuan, kiăng kơ Yuan tăp năng lui hĭ kơnung Đêga ta lĕ mă hĭ kơnung Yuan ñu găl ƀu găl. Wơl bip, tep nao kơ mơnŭ ñu djơ̆ mơ̆n. Bip kơ bip kơ yang ta ƀôn sang, mơnŭ kơ mơnŭ kơ. Yua anŭn ta ană ƀôn sang ta lĕ ană dăm ană dra ta anai lĕ lu čruk črlan tơbiă mơ̆ lĕ tơbiă amĭ ama. Amĭ ama ƀu thâo hluh ôh phŭn akha hlơi. Anŭn anai ƀuh laih lŏn ala ta. Abih kơ Yuan mă. Ih lăng yơh. Hơnai Yuan anai hiư̆m pă lŏn ala abih yua kơtang ƀing bơrngiao đôč ñu ta huĭ hơnai. Ta hmâo ƀing bơrngiao hiư̆m pă. Tui hlơi ñu ngă ih ƀuh Yuan ñu pô ñu mă mơ̆n anai. Anŭn mơi hmâo sa video. Ñu yap tơlơi mă lŏn ala. Tơlơi phiăn. Ñu mă lŏn ala ƀôn sang kơ Yuan, tăng Yuan kơ ñu pô. Mơi hmâo video pơtlon ih lăng mơ̆n tuah. Hiư̆m pă ta ƀuh ană ƀôn sang ñu lĕ, kơ tơlơi anai. Anai. Câu chuyện không hồi kết ở Việt Nam. Ít thêm phụ với gia đình con, cái giờ thấp cổ nhỏ bé quá, không thể nào, cái chục năm nay cưỡng chế nhà ông bà già cứ 80 tuổi mà như đây người dân nè, bao nhiêu người đây nè, mà không đưa ra được một tờ giấy nào của tòa cưỡng chế hay là một tờ giấy nào mà nói ông bà ở trên đất phi công nghiệp hay là đường công cộng gì hết, không đưa ra được một tờ giấy nào. Cưỡng chế đất, câu chuyện không hồi kết ở Việt Nam. Ta ƀuh kơ tơlơi phiăn anai hiư̆m pă ta ƀuh. Ñu djơ̆ mơ̆. Tui hăng tơlơi phiăn ih ƀuh laih tơdah ih dŏ ƀơi anih lŏn čar Việt Nam ih khŏm thâo tơlơi phiăn ih ƀuh đah dŏ mơ̆. Mơ̆ng tơlơi hiến pháp ñu, ƀing mơ̆ng tơlơi bộ luật dân sự ñu anai. Bộ luật bảo vệ an ninh ñu anai, bộ luật giao thông ñu anai. Ñu khŏm hmâo lŏm ta, bộ luật ñu yua, luật tư pháp ñu anai, luật đất đai anai. Ta ƀuh. Hiam biă mă kơ tơlơi ñu čih. Djơ̆ biă mă kơ tơlơi ñu pơhiăp. Samơ̆ tơlơi jơngă ƀu djơ̆ tui anŭn ôh yua ană ƀôn sang. Anŭn kơ mơi dŏ anih tai ƀôn kơpui janh mơi mơđung kơ ană mơđung asăp tơlơi yơh dlem tăm tăn ană ƀôn sang. Mrô sa. Yuan ñu ngă kơ ta anai, ƀu djơ̆ ñu mă lŏn ih mĭn ôh ñu anai. Ñu yua mơ̆ng ñu mă lŏn ih abih laih, ñu ƀu djơ̆ pă, ñu kiăng xóa sổ ih. Ñu kiăng lui hĭ ih, ƀu yap mơnuih, ƀu phŭn lŏn ala. Ñu mă ană dra ih. Mă ană dăm ih dŏ ană ñu. Laih ƀu pơdŏ brơi. Laih dơ̆ng, hiư̆m pă. Truh prŏng. Lŏn kơnung kơnung Yuan mơ̆n, lŏn lŏn Yuan mơ̆n. Jrai ih hmâo tơdah, đe ih ƀuh ôh. Anŭn ta lĕ hiư̆m pă lĕ, ƀuh ană kâo răm, ană kâo sat, ƀuh ană ta răm, ană sat. Ană ta hiam, yua mơ̆ng ta amĭ ama ƀu thâo sat. Yua mơ̆ng ta amĭ ama ƀu thâo hluh ôh kơ bruă. Ƀu thâo krăn kơ ta pô hlơi ta jing. Ƀuh Yuan lĕ nao pơngŏ nao tui, ƀuh Jrai lĕ nao pơngŏ nao tui. Ta lăng pơ ta hlơi ta pô. Ta Jrai khŏm thâo krăn tơlơi Jrai ta. Đe khŏm thâo krăn tơlơi Đe ta. Jing Đe Jrai Đe pơnah ta khŏm thâo kơ ta mơnuih phŭn lŏn ala. Ƀu djơ̆ ta hơdip pơ kơ arăng ôh. Yuan ñu hơdip pơ ta ih ƀuh mơ̆, ñu hơdip pơ ta. Yuan mơ̆ng miền Bắc tơ ñu nao. Hiư̆m ñu hiăp mơ̆ ih. Ñu pơhiăp mơ̆ ih ñu lĕ lŏn, lŏn ƀu djơ̆ lŏn ană ƀôn sang ôh, lŏn kơnuk kơna, lŏn Hồ Chí Minh, chống Pháp chống Mỹ ñu lĕ. Ta ih kiăng chống Pháp chống Mỹ ih blah mơ̆ Mỹ prah ih mă lŏn ñu lĕ ƀu djơ̆. Ih mơ̆ lĕ, ta ih mơ̆ anai huĭ yơh, ih lĕ ƀuh. Ñu hmâo tơlơi dưi. Yua anŭn ñu dưi hmâo lŏn, ta hmâo tơlơi dưi. Tui ih thâo, tui chống Pháp chống Mỹ, ih thâo pơhluh biă kơ lĕ dŏng chống Pháp chống Mỹ, ñu mă lŏn Mỹ, mă lŏn prăk, ƀu djơ̆ mă lŏn, lŏn ta ôh. Anŭn hơnai tui kơ mơi sem lăng hơnai mơ̆ng anai pơanăp ană plơi pla ta. Tơdah tơdu ƀing bơrngiao. Tơdu mơsĕ kơ mơi anai. Ƀu hmâo mơdah đơi ôh. Ƀu hmâo mơit ôh hră tơpul mă bruă pơtlah kơđi. Ană ƀôn sang ƀu thâo jing bruă. Hơnai ană ƀôn sang lĕ lih abih laih. Đaŏ kơ Yuan mơ̆. Akŏ. Ƀu djơ̆ đaŏ Ơi Adai ôh, đaŏ rup trah mĭt wa. Yua kơ tơ kơ mơi kiăng lĕ mơ̆ng Yuan đaŏ tơlơi Yuan brơi tơlơi dưi, ih ƀuh Yuan. Tô Lâm ñu đaŏ mơ̆ hă? Nguyễn Phú Trọng tơ hơdip đưm ñu đaŏ mơ̆ hă? Kơnuk kơna Đảng Cộng sản ñu hmâo đaŏ ôh. Ñu brơi ih đaŏ. Mơ̆ ñu brơi ih đaŏ hơget, ñu brơi ih đaŏ Ơi Adai pơmă. Thờ Đảng trên hết ñu lĕ. Thờ Đức Chúa Trời sau. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn yơh. Mơi ƀuh tơlơi anai. Mơi ƀu dŏ. Mơi biă đuaĭ hĭ. Yua dah gơmơi kiăng ană ƀôn sang. Gơmơi kiăng ană tring ƀôn sang ta hmâo tơlơi rơngai, lŏn ala ta pô, sang anŏ ta pô, hma pơdai ta pô, kơnung djuai ta pô. Gơmơi ƀu kiăng ôh phung ruă djuai rŏh. Ƀing mlŭk mgu, ƀing yang sat ƀai, mơ̆ng miền Bắc ñu trŭn pơ ta. Anŭn lu mơnuih lĕ hiư̆m pă lĕ kơ hiăp kah pham djuai mơnuih. Gơmơi ƀu hiăp kah pham mơnuih. Yuan lĕ bruă Yuan yơh. Yuan yang Yuan ñu đe yang đe, yang đe ta. Yuan ñu gơ̆t yang, yang phŏt ñu mĕt wa. Ơi Adai phŏt kơ ñu. Pơ ta, Ơi Adai Yêhôwa. Anŭn ta dŏ djă. Yuan ñu lĕ, ñu đaŏ Ơi Adai Yêhôwa, Ơi Adai Yêhôwa lĕ. Ñu ƀu djơ̆ dưm pơ anăp Ơi Adai Yêhôwa, ñu dưm pơ sĕč tih. Phŏt ñu dưm pơ anăp. Anŭn mĕt wa. Anŭn anai abih bang bruă hơdră brơi ta thâo krăn, kơ tơlơi hơdip kơ ta ră anai hiư̆m pă ta či. Anŭn mơi tơlơi čŏng tơ anŭn bơni abih bang mĕt wa hŏ, čŏng tơ ƀôn sang, mơ̆ng mơnit mông tơ mơi pơdah đĭ, hăng tơlơi găp rơmông, bơni ta ƀă lăt lah.